Til kevadel har kan loppe til meg som et kurs hos magisteroppet, EMTAS. Professor Eva Martson Wilson i klassis, ja tema assistent on minu endine õpetaja Eda Zaharova, nii et mul on väga hea olla. Mul on kaks õpetajat, keda ma usaldan ja kellega ma saan väga hästi kontakti. Sel neljapäeval, 5. juunil, meil toimub EMTA Muusikas hooaja lõppkontsert, kus esitame baritoni Tamar Nugisega ühe lõbusa duetti Tänu Donizetti koomilisest ooperist Il Campanello di notte, öökelluke. Selle duetti me esitasime varem ooperistuudio etendusel, mis toimus Teater Estonia kammersaalis paar nädalat tagasi. Nii et see on värskendus, aga meile see duett väga meeldib. See on lõbus ja kirglik ilusa muusikaga ja hea dramaturgiaga. Nii et kõik on teretulnud seda vaatama. See duett on noore Serafina ja tema ex-peika Enrico vahel. Tegu on Serafina pulmapäevaga, kus ta abiellub ühe vana apteekriga Don Annibalega. Sellepärast, et Enrico on teda pettunud kahe teise naisega, ta arvab. Aga Enrico ütleb, et ei, kolmega. Ja ainult sellepärast, et ma sind nii kirglikult armastan ja sina petsid mind. Mis asja on? Ja asi lõpeb, ooper lõpeb tegelikult sellega, et Enrico segab Don Annibalet ja Serafinat nende pulmaööl ja siis võidab Serafinat tagasi. Aga Don Annibale saab endale naiseks minu ema, seda Serafina ema, nii et kõik lõpub väga hästi. Aga meie duet lüpeb ka meie lepimisega. Ja veel järgmisel päeval pärast seda EMTA hooaja lõppkonserti meil tuleb Raekojas kell 7 pianist Kristi Kapteniga üks väga ilus kontsert, kus me teeme Listi ja Rahmaninovi loomingust kõige parimad palad. Nii neljapäeval kui reedel kaks toredat kontserti, nii et tulge vaatama!